hila ng Star John. Misis. Ganda. Okay lang yan. Eh. Tapos matuto ka. Sabi yung pag biglang hila ha, luwagan mo. O luwagan mo. O luwag. Ito na. Ay! Ganda! Oh, sige, hila pa ulit. Hila. Oh, Star John niya, ang laki! Mamaw din! Mamaw! Sige, hila pa, hila pa. Kasi, tapos yung baba. Hila. Yan. Taya, patuyo ako. Laki, mami. Laban! Laki! Kaya mo release, kaya mo? Bye-bye, Star John! Mom, bye-bye, Star John! Bye, Star John! Bye, Star John! Bye, Star John! Bye-bye, Star John! Bye! Bye-bye! Ah.